Et l'on chercha tortue. Il n'est de personne sans valeur, proverbe moré. En ce temps-là, Tortue était à la mare. Comme ses parents, ses grands-parents et tous ceux qui les avaient précédés, elle y restait nuit et jour. Elle fouillait la vase et appréciait beaucoup la douceur de l'eau sur sa carapace. Ainsi était sa vie. Puis un jour, la sécheresse s'arrête sur la brousse. Les herbes se désolent. Même les racines des grands arbres ne trouvent plus l'humidité. On dirait que le cœur de la terre s'est fendu. Il n'y a plus d'eau. Un matin, Héron vient à la mare. De tout temps, il n'a jamais beaucoup aimé Tortue, mais le manque d'eau le rend particulièrement méchant. Il met Tortue au défi de danser et de voler comme lui. Tortue n'y arrivant pas, il lui ordonne de quitter l'eau pour ne pas la troubler. Sans protester, Tortue obéit. Héron partit et revient lentement. Seul le dessus de sa carapace sort de l'eau quand une voix moqueuse l'interpelle. C'est Lièvre qui, à son tour, se présente à la mare. Les paroles de Lièvre blessent tant Tortue que, ce matin-là, elle connaît la honte. Et ce matin-là, oui, la brousse tout entière résonne longtemps du rire de ses habitants. La nuit seule, dès lors, peut protéger Tortue. Elle attend l'obscurité pour regagner la mare. De retour de chasse, Panthère approche. Un coup de patte suffit pour mettre Tortue sur le dos. Pendant qu'elle se débat désespérément, Panthère bondit d'une joie cruelle. Quand son jeu finit de l'amuser, Panthère montre les crocs et interdit à Tortue de remettre même un ongle dans cette eau devenue si rare et si précieuse. Marchant lentement sous le poids de sa peine, Tortue se résigne à abandonner la mare de ses ancêtres. Elle part à la recherche d'une région plus accueillante. Ses ancêtres parlaient d'une mare qui jamais ne sèche, là-bas, vers le couchant. Et si c'était vrai, le départ de Tortue ne ramène pas la pluie. Il n'y a plus d'eau. Avec la sécheresse et la soif vient la méfiance. Les disputes se font plus fréquentes et résonnent dans la brousse. Coq défie éléphant, Pintade perd ses cheveux, chien poursuit singe, et hyène va jusqu'à vendre sa mère. Devant la gravité de la situation, Lion, roi de la brousse, décide de convoquer son peuple en grande assemblée. Par la voix et le tambour de singe, il fait appeler tous les animaux de poil et de plumes, familles de la terre, des airs et des eaux. Les uns après les autres, tous s'inclinent devant leur souverain et prennent place. Aujourd'hui, nous voilà de nouveau réunis, mais ce n'est pas pour la fête. Les nouvelles sont graves. Beaucoup de jours se sont levés sur la brousse depuis que l'eau l'a quittée. De mémoire d'ancêtres, jamais pareil malheur n'a frappé notre terre. Il n'y a plus d'eau. Ainsi parle le lion. Il appelle ensuite son devin. Lièvre s'avance. Devant tous, il jette les cauris, prononce les incantations, énumère tous les sacrifices qui ont été faits. Et il avoue qu'il ne comprend pas ce qui se passe. La tristesse s'abat alors sur l'assemblée. Il n'y a plus d'eau. Crapaud s'approche maladroitement et demande la parole. Les autres protestent, mais le roi la lui accorde. Seigneur, si je me permets, c'est seulement pour demander si tous les animaux sont bien présents autour de vous.
Comment, s'écrie Lion, qui oserait refuser de répondre à la convocation de mes tambours? Éléphant est là. Boa est là. Caïman est là. Il appelle ainsi les grandes familles de la brousse qui, toutes, ont répondu au tambour. Toutes? Non, Lion a oublié Tortue. Timidement, Crapaud lui fait remarquer ce qui augmente la colère du roi. Qui sait où est Tortue? Tous les animaux s'interrogent, mais personne ne sait. Crapaud précise que Tortue a quitté le marais depuis plusieurs jours. Et devant l'insistance du roi, il ajoute qu'elle est partie parce qu'on l'a chassée. Qui a chassé Tortue? Et tous, de serpent à hippopotame, baissent la tête, tremblent et se taisent quand le lion pose cette question. Épervier rompt le silence et dit qu'il l'a vu marcher vers le couchant. Alors le roi ordonne que tous se mettent à sa recherche. Le griot entonne un chant de marche et tout ce que la brousse compte d'animaux valides part sur les traces de Tortue. De son refuge, Tortue entend le son du tambour dans la brousse et les cris des animaux qui approchent. Prenant peur et ne pouvant se sauver, elle se recroqueville pour ne pas être vue. Tout à coup, Phacochère la découvre. Et bientôt, tous les animaux entourent Tortue. Inquiète de cette agitation, elle ne répond pas aux voix qui lui demandent de sortir la tête. Elle attend. Singe le griot prend alors la parole. Tortue, Tortue, souviens-toi de ton père, souviens-toi de ton grand-père et de tous ceux qui les ont précédés. Tous ont vécu dans notre brousse et c'est là qu'ils ont leur tombe. Toi seul as quitté la terre de tes ancêtres. Reviens. Tortue sort alors la tête. Reviens. Depuis ton départ, la vie n'est plus comme avant. La brousse te pleure et la mare a épuisé ses larmes. La terre a séché. Nous avons soif. Tortue revient parmi nous. Tortue est trop émue pour répondre à haute voix. Elle appelle Crapaud et lui demande de parler en son nom. Elle a trouvé la mare des anciens qui jamais ne sèche. Elle peut le montrer le chemin. Tous se mettent alors à sa suite, réglant leurs pas sur le sien. La mare est là. L'eau brille sous le ciel. Tous se précipitent et boivent en perdent haleine. Et l'on voit panthère à côté de zèbre, épervier à côté de rat. Ensuite, tous emplissent ce qui peut contenir un peu d'eau et dans la joie, ils se remettent en route vers leur famille restée dans la souffrance. Tous fêtent le retour de Tortue et l'eau tant espérée. Les tambours rivalisent avec les claquements de mains. Singe, le griot vante les mérites de Lion et de Tortue. Les plus impétueux se préparent déjà à repartir vers la mare. Mais le tonnerre gronde et 3 rafales de vent secouent les arbres. La stupeur se lit sur tous les visages. Et brusquement, la pluie s'abat sur la brousse. Sous les trombes d'eau, tous dansent la joie, l'entente et l'avenir. Tortue regagne lentement le marais, heureuse de tout ce bonheur, et retrouve enfin la mare de son père. Entre 2 éclairs, Lion proclame: désormais, gens de poil, gens de plume ou gens d'écailles, peuple de la terre, du ciel ou des eaux, coutumiers de la nuit ou coutumiers du jour, tous ne formons qu'une seule et même famille.